Ja njejsym žan tajki wulki sportowc był. Ja njejsym se tej tam horje dźeržał, njejsym žan fusbal hrał. Ja tej njewěm, kak to, byrnjež mój wujojo su byli koparjo, su wšě we fusbale byli, ale mu nic, najskerje, no, dokelž smy z maćerju horje rostli, najskerje bě to jedna přičina. A w susodstwje tej nichtó njebě, kiž jo wulki bulhrajer był. Smy mu prajili Falkerbal, ja docyła njewěm žan porjadny druhi wuraz. Ja bych dźensa prajił, ja gorjac njewěm, kak smy mu to hrali, ale my smy kóždy wječor to někak z kiž trjechenje wodawa, tón jo won był, haj, to tajke wotcylanjo. Dwě poli su to byli, a wotcyleć, štóž wotcyleny był, jo dyrbjał won. A hdyž sy ty tu bul dosahnył, pon ty njejsy trjebał won. Jenož hdyž tu bul jo preč padnył.